pitaš prijatelju ko je ta, šta je ta, ti me pitaš odakle je ta. Bosna jedna zemlja i mlade, duša moja željna ostade, kad me pitaš da ti kažem ja. I Bosna i Bosa i prkosna od sna. Bosna, Bosna, jedna jedina, i hladna i gladna, al meni najdraža. Pitao jednom, tako jednoga, vrli pitac neki. A kto je ta? Šta je ta da prostiš? Gdje li je ta? Odakle je? Kuda je ta Bosna? Rekti, a zapitani odgovor njemu hitan tak dade. Bosna, da prostiš, jedna zemlja i made, i posna, i bosa da prostiš, i hladna, i gladna, i k tomu još da prostiš, prkosna od sna, od sna. Bosna, Bosna, zemlja kulina, i posna i bosa, i prkosna od sna.